Manja ahithi adunghet Men Rongphar arong kacheleng adolong langpon rai. Lasonsi 1986 aningkan ahutsi labangso dolong piponlo. Halabangso ahut Singhason constituency MAC Ronjit Tisso kedo ahut piponchot pen nonpu-an sitame lapusi dolo. Bonsitame dolong keheno parpik ajok labangso dolong rurailo. Nonke osomar atum school kedun kedam kevang lapen keso ke-un-e kacheponji aphan anta kasiksak thetanlo pusi haladak arat atum nangpachinidun. Kedamtang MAC election ahut Amarsing Tisso sitame labangso dolong RCC bridge si kemrang ponpo pusi chechakpon. Sitame MAC election ta par-etlo, non MP election sitame partanglo sita dolong ke aphi alamlo. Nonpu-an ta Amarsing Tisso aphan arji-en ta theklokle puta hadak arong arat atum pen nangthandun. La dolong kaheno mate yo la aphrang Amar Tisso ri election ahut, kedamtang MAC election ahut dolong nangsemar pipo pu, dolong abang non anta rupthu-etlo, non anta kasemar abang ta vangve. Tangke MAC candidate mate nangchelangle. Lasi koson ma pulo ja. Ho, laso dolong nangpi ke, arideng piklo. Ho, Ronjit Tisso akai MAC laso dolong nangpi ha 19 kono 86, kuam yong yang si laso dolong nangpi ke, nang dolong rupthu railo jo. Rong sa nangkechelaji abang kesunglo. Tangke laso bhason ke, dak rong chele kene kali. Rong Loringthepi a-meeting pi along ta hadak le lam ningje. Himanta Biswa Sarma. Himanta Biswa Sarma masi ningjelo bole. Rongphar arong dolong nangkekim dak pen chengponlo ha pitayor two-way nangpona pipo pu ansi nelitum aphan nangchechak. Nangsi non anta laso dolong ke thangnat ta avedetlo. Nanglang, batai batai chelon du. Chiklo pho throk aphrang nangkelang, nami ameng, nami ameng langlang. Election aphrang aphrang. Maso ami ameng koson ne bang, bang thusi den nang keju. Sa dolong rupthu railo. Itum te la, laso arong pen kesung te la monit te thilok seta itum ke chepon thai da bilen te ho Rongbangpathar pen si kek matiklo. Athiri dak tebok hesi dolo. Ta langpre, langthe langpleng pun itum ke par thai da bilo. Hithi kola ta damlo. Manja boyar pen ke tebok ke itum kilometer 2 velo. Anta itum aphan nangpai chek ateng lo ya. La nangkesunglo. To non laso dolong rup railo, nanglitum pilo pupo non ke? Itum aphan ke non pini pin ama laso dolong abang nangbonai pisirak nangpo pusi itum rong asor wen ke itum choningrilo. Itum ke Rongphar asong arat ke siksak piklo. Pen jong non ta laso dolong cheleng thai kacheleng avesi non ke jo tovar ta ingram thusu selo. Anke kasiksak ke itum rong arat ke siksak lo ya. Si nang pini pin apen ke rong laso the arat ko-an lo ne so rong ko-an lo ne dolong nang ke, ne nangkim vek nangpo pusi choninglo aphrang la ron, ne kulo Pradip Singnar do ke election aphrang aphrang ho ke pini repairing prui prui ke dam bonai. Non te la Amarsing Tisso ke na repairing nangpi kalilo. Adim ta vangve. Masi nelitum ta jo churi tholo CM sir aphan ta choninglo, na nelitum constituency revenue EM lo Amarsing Tisso aphan nelitum choningri parlo. La monit te thilok seta itum ke chepon thai da bilen ke ho Rongbangpathar pen si kek matiklo. Athiri dak tebok hesi dolo. Ta langpre, langthe langpleng pun itum ke par thai da bilo. Hithi kola ta damlo. Manja boyar pen ke tebok ke itum kilometer 2 velo. Anta itum aphan nangpai chek ateng lo ya. La nangkesunglo. Pharong dedelo. Lo kacharli ke madu arong ta lo kacharli abang do. Jaritron arong, Rongphar arong, Woke Kaji, Kuki arong pini anta sob Oxford kedun do, Diphu dun do, college puri dun do, anke kacheleng atovar ke lahenlo. Ani ding ke rubre ko ke jene tene pu chiri chiri sa parbomlo. Non ke dami atovar ta avedetlo. Lasi pini pin apen nelitum CM sir aphan choningri thotlo la nai nangbonai pisirak aphan kalite jo langthrong tame jo. Adolong me hino theklonglo. Malo ke tero ike lang ha. Lasi nangpi vek nangpo pusi choningrilo. Na MAC ahut nangchicharlo, chicharlo non ta ako non MLA, MP ta ke damthu et ta nangpu ta nangchethan panpe jo. Camping ta vangve. Anta nelitum rong asor ke nelitum ke kiludet kilomdet arat ke anta vote kepibom non ta.